Hora sa manginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita nanayang si patol hasota, di partangyangan songoni nang di jamita di hari Minggu, siganuk Minggu. Mau lihat tema di hata manginang, nunga di bagasan sa tahun na bulun hita pajupang, marhite tahun parhuriaon sian tahun 2022 November sah ro di November 2020 didongani diramoti tu hatta perdalanan ningoluta siganupari jala tangyakta saya toktong didongani diramoti dipasu-pasu hita lahu mandalani tahun parhuriaon naim baru songoni nang huriana asa toktong marsaringar hata ni debata, asa toktong mangulu holong ni roha di bagasan parsaoran, asa toktong takas barita nauli di baritahon di saluhut huriana di Portibion. Alani amanginang omma pertangyangan parpudi di hita, andorak so masuk kita tu ujung tahun parhuriaon, dungi masuk nama hita tu masa-masa Advent, masa-masa pangaradiota di na manomu-nomu haroron itu hatta di pesta Natal. Diturpuk ta partangyangan iman agabi epistel di ujung tahun parhuriaon November 2020 epistel ima di Yesaya 45 ayat 10 sahat rodi ayat 20. Duku jahahami turpuhon taringot tu baga-baga tu langit dohot tano na baru nanang lehonon ni debata tu bangso Israel bangso ni pilitna widahami na parchulu tohoma nanidok ni parjamita martikibedo saluhutna dang manok tong ariudan dang manok tong ari lugu, dang manok tong parukilan, dang manok tong arsak ni roha, songonido nang las ni roha, tang manok tong, martikibedo saluhutna. Adong do tikina ikon ado fata, arsak ni roha hamaulon. Adong do tikina ikon dapotota sadalas ni roha nagok. Imana pinatolhas ni turpukta di partangyanganon marhite asi dohot dengan basa ni Jahoba maradopon bangsona nunga salpube tiki hamaulon marhite akka habuangan marhite akka parukilon na diloas ni debata masa tu bangsona Israel ala sobenget nasida ala so diulahon nasida hata ni debata alai nunga dapot betikina lehonon ni debata tu nasida sadalas ni roha naim baru buasa ikon ingotota martikibedu saluhutna asa toktong mangulu pakirimon di bagasan dirita di bagasan rohatta di bagasan hapor seota ikon ingotota do martikibedu saluhutna di loas debatado manang naaha namasa dingoluta nakpeta hapor seai sakap ni debata ima sakap hadameon sakap las ni roha do naing patu paun na dihita alai molo masa pe akka parukilon molo masa pe akka hamaulon asa mangulu do pakirimon dihita ditikina lehonon ni debatado las ni roha naim baru hadameon gok las ni roha marhite asi dohot holong ni rohana ima na pinasahat ni debatatu bangsona Israel marhite sada baga-baga taringot tu langit dohot tano naim baru asa mangulu toktong pakirimon ni nasida ha porsion nasida marnida jalamananda huaso dohot holong ni roha ni debatat molo didok dison langit dohot tano naim baru
dang nagabe di toppa de batasa da portibi na baru. Nunga sidung be di toppa de bata portibion, langit doho tano doho pangisina saluhutna. Alai sada gombaran doi ima taringot tu situasi, keadaan, momentum, circumstance. Hirasongonido di pikiran nami, sada keadaan, situasi, partikian naim baru. Yang berbeda total dari masa sebelumnya. Dung dilehon tiki, partikian, situasi, momen yang baru, asa halupa honon nina sidama, tiki naung salpu ima akaparu kilon, ada bongot mana sida tu sada momentum, sada circumstance, sada keadaan, situasi, naim baru, namar haroan sian debata alani asini rohana. Asa mangolu nasida di bagasan sada hadameon lasni rohana gok ala sude di parade Jehovah. Situasi keadaan yang betul-betul berbeda dari kondisi sebelumnya. Gok madisi las niroha. Taparohahon sian ayat 10 walu. Ikon merlas niroha mahamu. Ayat 10 sia. Au sandiri pe marolopolop. Ayat 20. Dang adong bedisi poso-poso. Siotik ari. Ayat 20 sada jala paulion nasida ma'akka bagas nasida. Ayat 22 dang tagabun nasida paulihon bagas gabe halak na asing mangingani, berarti lapatanna merdeka, betul-betul memiliki satu kebebasan dan dipulihkan satu kondisi, satu keadaan nama rasing sian keadaan sebelumnya ima habuangan ni nasida. Nunga dilehot debata kemerdekaan, kebebasan, berdiri di atas kaki sendiri, menentukan seperti apa hidupnya. Atong aha masih para diota manang si buanota tu jamita. Ditikilau kami mardalani dongan tu panatapan parapat. Minum kopi. Didok ibana. Ay di panatapanon niyan dos do kopi do di jabu. Alay buasa songoni godang na argana te ni mana. Banidok matu ibana dak sarupa kondisi, situasi, keadaan di jabu do di panatapan parapat. Suasana ini jauh berbeda. Arga doon. Naneng dohon nami ada momentum yang sangat berharga, ada situasi keadaan yang sangat berharga, sehingga harus betul-betul dinikmati. Ima, sada momentum, sada keadaan, sada situasi, haluaon, langit, dohotano na baru, na pinasahat ni debatatu bangsui, sada tiki na arga doon. Atong, narikot si dohonota, boado bangsoi memanfaatkan situasi itu. Bagaimana mereka mengisi kemerdekaan itu, kebebasan. Mereka hidup tidak terganggu dengan keadaan orang lain dalam arti di pajongjong jabuna, di suan emena, di ulahon nasa ulahon na asa mangului bana. Dang diganggu halak na asing. Dia merdeka dan dia bebas. Anugerah Tuhan, haluaon. Sada langit dohotano na yang baru. Ini suatu kesempatan berharga. Bagaimana mereka mengisi? Mulut buat tu jamita momen ini. Kairos, kesempatan, tiki. Dilehon di batatu hita. Marhiti Yesus Kristus. Nunga di basa-basa hatu hita langit. Dohotano na yang baru. Ala di payung baru dosa luhut di bagasan Yesus. Di pai baru roh hatta di baru pikiratta malu persea hita di ibana gabe baru mahamu na marlapatat dui nunga di pai baru hita marhite na persea di bagasan Yesus Kristus alai bado maka nguluhonon saat roh di saliling nililingna bado mengisi tiki na argaun momentum na argaun
Asa toktong mangulu pakirimon, asa toktong mangulu haporseaon. Tu si mahita diajak turpohon mengisi waktu, mangargahon haluaon, mangargahon langit dohotano na yung baru di bagasan Kristus Jesus naung tahaporsiay. Asa toktong manoktong hita satia, manoktong marpakirimon sahat ro di saliling nililing na.